M'apèli Isabelle François e soi nascuda a Sèta, d'un paire pintre, d'un grand-paire mecanò, d'una familha d'italians, mas ma grand me parlava pas tròp de l'Itàlia. Mas es pas ela que fasiá la tièla. La que fasiá la tièla es la maire de ma maire. E pensi que es vertadièrament la mescladissa de las doas culturas, l'occitan e la setòria e l'italian. Soi comediana, cantaire, metteur en scène, i a pas de feminin ni en francés ni en occitan, e fotografa e realizatritz. E aquò demanda fòrça energia, mas n'i a. Sèta es la vila onte soi nascuda e es un bonur de totes los jorns, per de que la lutz es talament bèla, podèm tot faire a pè, i a de gents, i a de causas a faire. E ara i a talament de gents que venon a Sèta e que vòlon crompar de tièla, que belèu vau montar lo moviment de liberacion del pofre, lo MLP. Non, lo pofre es pas car. Fai la causida de lo prendre pichòt e pas grand, per de qu'es melhor. Lo temps de preparacion d'una tièla es pas complicat, es 3 oras. 3 oras plenas. Aquí, la pasta! Cal començar a la debuta la pasta. 500 gramas de farina, un paquet de levura, un pauc de sal. Aprèp, cal metre un pauc d'aiga cauda, 4 culhèras o 3 d'òli, cal ben, ben, ben mesclar. Vaquí, es prèsta, la mesclar e la faire pausar 2 oras per levar un pauc. Chut, pas de bruch. Qu'en primièr cal s'ocupar del pofre. Un bon cotèl. Cal lo netejar, ben lo netejar, lo copar en dos, sortir la borbolha que i a dedins, pecaire, l'estomac, tot aquò, los uèlhs, lo bèc, lo pichòt bèc, que cal pas doblidar. Lo netejar dins l'aiga. Cal faire mèfi per de que i a l'ancra. Vaquí 1 quilò e mièg de polpa e cal saupre que, ben de segur, i a tot aquò que va als escobilhas. Un còp qu'es lavat, 30 minutas dins un borbolh d'aiga amé un pauc de sal. Cambio de forma. Fai coma una estèla de mar. Cal lo daissar solet. Adiu, dins miègjorn. Cal faire còire las tomatas. Son bonas. Las tomatas son prèstas, per de que son un pauc mòlas. A ieu m'agrada melhor de faire la sauça amb de tomatas frescas. Cal les sortir de l'aiga, tirar la pèl e les reservar. Cal prendre una padena, una ceba, de persilh e de l'alh, e amé las tomatas cal mesclar tot aquò, un pauc de sal, un pauc de pebre e de piment de Cayenne, un, dos o tres, aquò depend de la fòrça de vòstre piment. Cal tanben de tomatar un pauc. Donc, aquela sauça cal la daissar sus lo fiòc, doçament, lo temps de copar lo pofre. Devèm sortir lo pofre de l'aiga qu'es prèst, lo netejar, caud, un pauc caud. Levar la pèl. Aqueste biais de faire es un biais familial, per de que normalament los efants fan aquò, e dins l'industria prendriá tròp de temps per lo faire, seriá pas bon per lo prètz. Mai lo tròç son pichòt, melhor serà dins la boca. Ara podèm metre lo pofre dins la sauça tomata. Lo polpe. La mescladissa pofre, tomata es prèsta. Prene nòstra pata, normalament 2 oras son passadas. La separem en dos parts. Es lo temps d'espandir la pasta. Avant de metre la pasta, un pauc de beurre e un pauc de farina. E ara, lo grand moment. Alara, l'etapa la plus... Cal jónher los dos pastas amé d'aiga e metre un pauc d'òli. Cal faire lo pichòt crenèu, coma un castèl, un pichòt castèl, un sus dos, vaquí. E aprèp, lo design. E ara, la forqueta. Bon, dins la familha fasèm aquò. Donc, ieu contunho l'estetica familiala. E aprèp, cal la metre al forn, 180 degrés. E vaquí, es partit per 30 minutas. Allez, hop! E vaquí. Ieu lo sèrvi dirèctament dins lo plat e normalament es una entrada. Mas se sèm quatre, un pauc d'ensalada a costat e aquò va plan, un pauc de fromatge de cabra, un bon vin roge o rosat o blanc, aquò depend la sason, amb moderacion, de segur. Es aquò la dificultat. Lo temps per la faire es 3 oras, mas se manja totjorn en 5 minutas, per de que, ah, es talament bon, e après s'acaba l'istòria.